Lero pa Nyasa VoiceBox timabweretsa ndithu ma opinion a anthu osiyanasiyana pa nkhani za ndale. Mkulu wina akufuna kulankhula ndi anzathu a chipani cha United Democratic Front, udf, kuti chonde nthawi yakwanatu mwina munakangovomereza kuti Atupele chisankhochi mwina sichimuyendera bwino. Ati ambiri mwa inu mmalankhula mwathamo, mwamphamvu koma chonsecho muli ku South Africa voti simunaponye nawo. Ndiye pano pamene tikuwerenga mavoti chonchi musakhumudwe mukaona kuti Atupele Muluzi sanachite bwino chifukwa chakuti kuno kwathu ku Malawi pa ground chipani chimene chinaoneka kuti chadya 1 ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Mkuluyu akuti iyeyu amasapota udf koma kunena chilungamo a sakuona chipanichi chikuwina. Chimene akuchiona nchokuti dpp ndi chipani chimene chitha kulamula boma kupita 2030. Ndiye tikhale limodzi tamvera akulu amenewa ndipo akamaliza mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Apa pa group mwaswera bwanji? Ife tilankhulapo mukane musakane popeza inu amene muli ku Joni chimene mumadziwa ndi makani. Mupange makani mmene mungapangire, koma kuno sizili bwino. Kunoko sizili bwino, kuno ku Malawi sizili bwino. Adadi ndi amene akuchita bwino. Mavoti amene aponyedwa ndamva ine mu wireless ndi kuti ndi kumwanza khala ngati kuti akusogola ndi 35 35,000 adadi, achakwera 6,000 kulikoma kulikomanso akusogola adadi omwewo kulikoma pena pake kulikoma uko mukudziwa koma ife kanthu tinabadwa ngati mmene mwina zimakhalira zinyama timaganizanso mosiyanasiyana kuganiza mopanda chilungamo koma zoona zake ineyo ndili pa Malawi pano adadi awina ndiponso chisankho cha chaka chino sichibwerezedwa sabwerezanso kachikena kufuna 50 plus 1 first time yomweyi 50 plus 1 ichitika adadi kunoko akumenya ine sikuti ndimachemerera adadi ine ndina ndimanena ndimobwerezabwereza kuti ine ndi munthu woti kamtima kenaka ndimasapota UDF potengera kuti mwina za kumtundu chanichani whatever muziwa munthu ngati umunthu eti koma pachilungamo poyima pachilungamo adadi ndi amene akuchita ndiponso achita bwino mufune musafune mutukwanizane mutukwanizane chifukwa chokuti mwina aliyense ali ndi ufulu wolankhula mmene akudziwira koma na chilungamo ndife amene tikuziona ndi maso athuwa kuno ku Malawi za Atupele zanuzo kaya popeza muli ndi ufulu mmangoziche mmachemerera zinthu zoti mulibe nazo umboni kawirikawiri amene akulankhula za Atupele kuti tifufuze bwinobwino ndi amene inu muli ku South Africa muli ku Durban uko kudya nyama ya nkhuku muli ku Pretoria uko muli ku Witbank Middelburg ku Mpumalanga uko muli Mpolokwane muli muli ku Western Cape muli mu Orange Farm muli m'Benoni mu muli madera osiyanasiyana ndiye mukumalankhula ngati muli ku Malawi kuno just wasting time for nothing zimene zozo palibe zimene zingakuthandizeni afe ife amene tikulankhula tiliko kuno ku Malawi tikuzionera kachabwino tikudyera masamba koma tikulankhulapo chilungamo zodyera masamba zoti ndi tradition ya ku Malawi kuno kwa nyama imakhala yovuta sungapange cost daily kudyera nyama nanga si kuno timangosafala kapena kuti timangokhala koma izozo zoona zake nzoti mpita awina mopa 50 plus 1 kuyamba ndi kuyamba komweko sitivotanso kachikena akuluakulu pena center iliyonse wina aliyense pita ndiye za Atupelezi ndinkalankhulatu koma ndi apa sizinati koma Chakwerayu akuonesa kuti akumapanga tima tumatisi tuma program toti abere chisankho koma zikukanika kupita uku kugwidwa kupita uku kugwidwa komanso zikuonesa kuti asilikali a dziko lino ayima pa chilungamo kuti zinthu chisankho chiyende bwino mmene zikuonesa ku Malawi kuno zikomo kwambiri musandimvere kufuna kwanu mundimvere kufuna kwanu komanso muli ndi ufulu kususana nane chifukwa cha ufulu pena pati pena pake ufulu umapangisa kuti olo usamaganize bwino nanga si munthu kuti uli ndi ufulube olo zimene ukuganiza nzalongo anthu akuuza chilungamo baibulo linanena kuti akuti ukakhala woyipa sumamva chiweruzo ndi ngakhale anthu azikuuza chilungamo koma umakakamira mtunda wopanda madzi. Inu amene mumalankhula za Atupele mobwerezabwereza, ndifuna ndikuwuzeni anthu inu mumvesese bwinobwino. Amene mumalankhula za Atupele ndithu mu 80%, ngati mumaziwa ma percentage, ndikuti ambiri mwa inu muli ku South Africa, simuli ku Malawi kuno. Koma kutengani pa ground pene palili ku Malawi kuno, Atupele sanganunge kanthu. Muonera, sitimakhala ngati tikunamizani kapena tikujeda kapena tikulimbana ni munthu. Mayena ife timayi mungoyima pa chilungamo, palibenso kumene tadya ndalama. Mamwina tikupasani update ndi imene zina tizikupasani mawa ziko.